Tewwḍeḍ-aɣ-d. Lfatiḥa lxir. Maɛrifet rǧal knuz, tamusni n yergazen, c'est un trésor. Ama ara tesɛuḍ lɛezza, ama ara tesɛuḍ lqima, ama ara tesɛuḍ lhiba, ama ara tesɛuḍ leɛnaya, d tina merra i nesɛa. D'abord, yella yiwen umeslay qqaren-as le code, yeɛni tmusni. Ini-ak ilaq ad tesɛuḍ ayen ur nettnuz ara. D acu ur nettnuz ara? Ur yettnuz ara sser, ur yettnuz ara lhiba, ur yettnuz ara leqder. Wamma ibrasliyen n ddheb, neɣ ṭumubil, neɣ timengucin, neɣ tigi merra ttnuzun. Tfehmeḍ? Ihi ula d kenwi d acu i ɣ-d-yewwin almi d taddart-agi? D leqder-nwen, d lqebba-nwen. Taddart-agi-nwen d taddart tameqqrant, irgazen-is d imeqqranen, iban d inifiyen, d iḥermiyen, kra d nnif, kra d lḥif, kra d tafenṭazit. Si tewwḍem ar wakka, wamma acu ad ken-iɛuzz Rebbi, ncallah. Alors, nmenna-yawen, yeɛni, yennayer-agi ad tkecmem s ṣṣeḥḥa, s lɛafya, s lehna, d tidet, d lxawa, ad tili lɛezza gar-awen, ad tili lemḥibba, ur ṭṭafaret ara widak i yeqqaren akken c'est démodé, neɣ mačči irgazen xeddmen d lembaber, neɣ ṭṭeyyarat, nekni ad nxeddem berkukes, xaṭi. Il faut jamais ad tḥeqreḍ ayen i tesɛiḍ. Ṭṭil kan deg leksiwa n teqbaylit, ad truḥeḍ ar Japun, ad tɛeddi teqbaylit, surtout ma d tameṭṭut takemmalit. Temẓi tiziri. Ad ternu leksiwa, timeḥremt n lǧameɛ n Paris, yerna lkettan imi qqaren akkenni, ccac nsers i wallen-ik ad ɛeddi. Et alors, vraiment, ad s-ṭṭalayen merra, et pourtant d Iṛumyen, mi ad tweḥden deg la tenue amek i ttxaḍen. Tfehmeḍ? Donc, ayen i nesɛa merra yecbeḥ. Nekni nṭalay ayen nnayeḍ. Alors, ad izdi Rebbi lxawa-nneɣ, ad ig Rebbi nettemyigir deg wayen iqewmen. Yerna d tagi d taddart, d tagi d adewwar, d wagi d adrum. Taddart ama twaliḍ xeddmen lewziɛa, xeddmen lemɛamla, setten lwaḥid, si ur ttemyexdaɛen ara. Assalamu ɛlikum.